Hop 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 hop. Köpeklerim büyüyor arkadaşlar. Onlara temel birkaç şey öğrettim. En zoru kaka ve çişti. Yani şu anda doğru yere yapıyorlar kakalarını. Birlikte geçirdiğimiz şu anda neredeyse 2. haftamıza girdik. Bana geldiklerinde 1 aylıklardı. Şimdi doğru yere kaka ve çiş yapıyorlar. Neyse ki şu anda o sorunu tamamen çözdük. Onlara basit birkaç temel eğitim verdim yine. Bekle, top yakalama, pati verme gibi birkaç şey öğrettim. Biraz daha yani zamanla yeni şeyler öğretmeye çalışıyorum ama gerçekten çok zor. Ana yemeklerini verirken çok zorlanıyorum. Hiçbir şekilde beklemiyorlar. Ve yemek görünce ciddi anlamda çok hareketliler. Yani durduramıyorum. Hiçbir şekilde durduramıyorum. Sürekli olarak zıplıyorlar, havlıyorlar. Bunun bir şekilde önüne geçemiyorum. Uyku problemlerini de açtık. Fazla bizi rahatsız etmiyorlar aslında genel olarak. Şimdi yavaş yavaş onlara ısırmamayı öğretmeye çalışıyorum ama bu gerçekten çok zor. Özellikle şu anda dişlerinin çıkma dönemi olduğu için o noktada çok zorlanıyoruz. Hayır. Aşıları henüz tamamlanmadığı için yeni köpeklerle tanışmaları veya çok temas içinde olmalarını tavsiye etmedi doktor. O yüzden ben de elimden gelince dikkat etmeye çalışıyorum bu duruma. Onlara 3-5 kişilik numara öğrettim. Birazdan onları göstereceğim size. Ama önce bebişlerime biraz süt içirmem lazım. Hoppa. Gel. No. Otur. Zıplama sakın. Aslında yani şu anda ana yemeklerini verirken zorlanıyorum. Normalde şu an dinlediler beni çok tuhaf bir şekilde. Ama normalde zıplayıp havlıyorlar sürekli. Elimde özellikle kabı gördüklerinde başlıyorlar avlamaya. Ama şu an çok tuhaf bir şekilde sessiz kaldılar ve oturdular. Ya bunu çok uzun, geldikleri günden beri bunu çalışıyoruz bu arada. Geldikleri günden beri bunu öğretmeye çalışıyorum. Gün geçtikçe daha iyi oluyorlar. Yok ettiler. 5 saniyede yok oldu. Bitti. Tamam yeter. Şimdi size 3-5 böyle küçük numara göstereceğim. Ya 1,5-2 haftalık köpeklerime neler öğrettim. İsterseniz biraz da onları görelim. Aa bak o da doğru yere çiş yapıyor. Yap bakalım çişini. Aferin kızım. Gel. Sit. Pati ver. Aferin. Pati ver. Pati ver. Okey. Diğer patiyi ver. Pati ver. Aferin kızım. Pati ver. Aferin kızım. Diğer patiyi ver. No, diğer patiyi ver. Alright. Bisküvit pati ver. Aferin kızım. Ya pati verebiliyorlar şu anda en azından. Okay. Sit. Pati ver. Aferin. Çok tatlılar abi, ben çok seviyorum. Ya bunlarla bütün gün böyle bir şeyler, bütün gün bunlara böyle bir şeyler öğretiyorum. Ya bunlar çok basit numaralar aslında şu anda. Hala pati veriyorlar. Bunlar aslında çok zor numaralar değil bu arada arkadaşlar. Yani eğitilmesi, ya bunları çok böyle 2-3 gün içerisinde verebileceğiniz eğitimler. Çok zor bir eğitim olduğunu düşünmüyorum. Ama hani başlangıç olarak eğlenceli ve onları tatlı gösteren eğitimler, yani genel olarak tatlı görünüyorlar bunları, bu hareketleri yaparken. O yüzden eğleniyoruz biz de bunları yaparken. Pati ver. Okey, top yakalama gel. Gel biraz top yakalayalım. Toplarınız nerede? Bisküvit. Okey. Ya bunun çok yeni başladı. Go, get the ball. Okay, get the ball. Aferin kızım. Get the ball. Okay, ready? Hazır mısın? Get the ball. Aferin kızım benim.
Hazır mısınız? Bir daha. Yetti bu. Aferin benim kızım. Gel. Gel. Aferin kızım gel. Bu da en çok, ya ikinci olarak en çok zamanımı alan şey bu oldu aslında. Topu yakalayıp top getirme muhabbeti çok zordu. Çünkü topu alsalar bile geri getirmiyorlardı. Ama artık öğrendik yavaş yavaş. Bu benim şu ana kadar getirdiğim en son nokta. Tamam gel hadi. Koş. Almadın. Bak gitti. Koş. Geç kaldım. Topu getiren ödülü alır bebeğim. Geç kaldım. Hadi ver. Aferin kızım. Dur geri git biraz. Bisküvit. Pati ver. Aferin kızım. Pati ver bir daha. Çok tatlılar ya, dayanamıyorum. Bütün gün onlarlayım. Uzan. Ya bu en çok zorlandığım diğer şey. Yemekleri önüne koyup beklemelerini söylüyorum ama bunu yaparken gerçekten çok zorlanıyorlar. Stop. No. Sit. Uzan. Aferin kızım. Lay down. Uzan bakalım. Uzan kızım uzan. Aferin sana. Şimdi yemek verip yine durmalarını söyleyeceğim. Wait. No. Wait. Aferin size. Normalde o yemeği anda yemeleri lazım. Yani yere getirip beklemelerini söylemek. Uzan. Aferin kızım. Wait. Bekle. Uzan. Bekle. Aferin size. Tamam sen de al. Tamam sen de al. Yani evet, genel olarak şu anda bunları öğrettim arkadaşlar. Yani uzanmayı, oturmayı, beklemeyi öğrettim. Kakaların çişlerini doğru yere yapıyorlar artık. Bir şekilde onların daha iyi gelişmesi için elimden geleni yapıyorum. Aşılarını neredeyse aşılarına başladık. Çok küçüklerdi çünkü aşılarını yapamıyorduk. Ama şu anda aşılarına da başladık. Herhangi bir sağlık sorunları da yok. Her şey yolunda gidiyor. Elimden geldiğince onları dışarı çıkarmaya çalışıyorum ama şu anda koronavirüs sebebiyle bahçeden dışarı çıkmıyoruz. Ve onların şu anda aşıları tam olmadığı için de başka köpeklerle temas etmelerine izin vermiyoruz. Yani doktorun söylediği bu en azından. Bu arada ilk günde, bana geldikleri ilk günden bu yana videolarını çekiyorum. Yani 6 ay ya da 1 yıl kadar sonra muhtemelen gelişimlerini size göstereceğim. Çok güzel bir video yapacağım. Ama şu anda değil. Böyle ara sizlere onlarla ilgili videolar paylaşabilirim. Çünkü biliyorsunuz seyahat etmeyi uzun süre önce bıraktım. Yeni evdeyim ve bütün günümü köpeklerimle geçiriyorum. Açıkçası o yüzden mutluyum. Fokus'ta. Beni fokusladı şu anda. Ya açıkçası o yüzden şu anda çok mutluyum. Yani hem köpeklerimle zaman geçiriyorum, sürekli bir şeyler yapıyoruz. O yüzden hiç sıkılmıyorum. Elimden geldiğince onların eğitimine bu noktada önem vermeye çalışıyorum. Bakalım bir sonraki video nasıl olacak, neler yapacağız, neler öğrenmiş olacağız. Eğer kanala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın, sizi seviyorum. Ben biraz daha köpeklerimle eğlenmeye gidiyorum. Bay bay. Bu arada normalde şu anda bu görmüş olduğunuz merdivenden çıkmaya çalışıyorlar her gün. Ve yukarı çıktıklarında komik olan kısım inemiyorlar. Sürekli 3 kat çıkıp onları geri getirmek zorunda kalıyorum. Ama neyse ki artık onu da çözdük. Ne oldu? İnemiyorsun herhalde. Gel. Köpeğime mama alırken aslında hediye paketi verdiler. Ben de şimdi hediye paketini köpeklere dağıtmaya geldim ama burada köpekler çok korkuyorlar. Niye bilmiyorum. Come here. Don't be afraid.
Biraz verdim aslında demin ama. Come. Come here. Gel. Gel. Korkma gel. Gel. Sadece sevmek istiyorum seni biraz. Gel. Gel gidiyorum tamam. More. Tamam. Asla yanıma yaklaşmıyor, sebebini anlamadım ama hadi bakalım. Okay. Tamam. Ne olursa olsun sokak hayvanlarını beslemeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa tabii ki. Özellikle böyle bir dönemde, koronavirüsünün olduğu bu dönemde biraz daha destek olmamız çok önemli diye düşünüyorum.